og Elín Metta sem hefur verið að spila frábærlega með Vals stelpum að undanförnum vikum. Hún gerði fyrsta markið. Hún byrjuði með látum. Agla María fór hérna upp að endamörkum, lagði hann til baka og Elín Metta með móttökuna og síðan smelti hún í fjærhornið og kom okkur í forystu 1-0. Agla María með frábæran undirbúning og Elín Metta með frábæra afgreiðslu. Ekkert yfir þessu að kvarta og okkur ekkert gengir þið sérstaklega vel að skora á þessu ári íslenska landslið. En það ekki vandamáli hér. Hér Fandís með sendingun á teginn og Dagný hérna náði að renna sér á boltan og setta hann framhjá. Síðan hér Agla María aftur á ferðinni upp að endalínu, leggur hann tilbaka og hérna hrökk boltinn af Elín Mettu og aftur fyrir endamörk. Eftir að byrja að sækja upp hæra með þá skiptum við bara yfir til vinstri og hér frábær sending frá Hallberu Gísladóttir inn á teginn og skallinn hana í fangið á Önnu Hansen. Fandís ég með hælsendingu á Hallberu og Hallbera með sendingun á teginn og þarna sá við Dagný Brynjarsdóttir ekki hitta boltan. Síðan hér, þetta Elín Metta. Snýr hana bara á Birgitu Nielsen, leggur hann tilbaka og Gunnhildur Yrsa Jónsdóttir tæklar hreinlega bara boltan hana í netu og kemur okkur í 2-0. Frábælega gert hjá Elín Mettu og Gunnhildi. Staðan orðin 2-0. Síðan hér hotspilna frá Hallberu og Dagný Brynjarsdóttir með skalla í þverslána á hana. Gunnhildur Yrsa skallaði boltan fram hjá markinu. Þetta var eins og æfing reynilega þegar að Hallbera var að smella boltamöðum fyrir markið, þannig að náði Gunnhildur ekki skalla á markið. En síðan hér hotspinna, þetta fyrirliðin okkar, Sara Björk Gunnarsdóttir sem að skalla hotspinnu frá Hallberu í netið. Og kemur okkur í 3-0. Við heldum áfram að sækja Dagný með misjafna skot, færa hann síðan aftur. Og síðan kemur skot frá Ingibjörgu sem að fór beint á. Og þarna fær hún aðbragðsfæri til þess. Já, þetta var æðisli svo. Það maður hefði vilja sjá aðeins lengra. Jóhannesson og Heidi Sevdal eru þrír fremstu leikmenn. Haf ekki mikið. Sýndist nú Glódís Perla að hann fá högg í fagnaðalátunum. En Hallbera með hotspinn og Anna á ekki möguleik að koma út í þetta. Og Gunnhildur gerir þetta mjög vel. Skallar hann í netið 5-0. Gunnhildur frábær skallamaður. Hérna, góða tíma setja og hérna... Vissi strax upp úr sér sökunni, sjáum síðan hotspinn og fandi sér á hann. Hérna Sara Björk í baráttinu og hún vissi nú eiginlega bara lítið aðeins. Átti klárlega að gera betur. Sendingin frábær, þetta drauma sending fyrir sóknarmennina ráðast á. Við náðum ekki alveg á boltan, en Anna hjálpa okkur. Já, þetta bara mjög góð sending, en hérna markmaður náðum að gera betur. Og það má segja að færi einhvern til hrós, það eru að berjast og það miklu erfiðar eiga við þær í seinna hálfleik. Fandís Friðriksdóttir markvörslu. Frábær svo, sem byrjaði með þetta því að Agla, hún svo sterk einn og einn. Hún hérna opna fyrir þar á Ingibjörgu kominn og frábær svo, sig með góðan bolta og hérna eins og langi boltinn getur verið, hraði boltinn eins og maður segir. Það svona, lítið að gera, svo kemur með langan góðan bolta þá breytir um. Hanna hrekkur boltinn til hennar, Dagný gerir vel hérna úr litlu. Og síðan skotið þetta í gegnum pakkan og Anna var aldrei að fara að verja þetta. Vel gert, frábær skot. Og þetta gerir hún virkilega vel. Frábær skalli. Frábært mark. Frábær fyrirgjum með vinstri og svo glæsilegu skalli á bekkinni. Það er hérna frábær krafti í skallan og skallar hann í fjærhornið. Anna Hansen á ekki möguleika 7-0. Þetta getur bara líka verið mikilvægt fyrir þessa sem að skora hér. Fandísi Friðriksdóttur sem að var okkar helst og fram á við á EM. Og hér kemur hún með stórkostlegt mark. Þetta er geggja mark. Þetta er náttúrulega, hún ofboðslega góð í þessum færslu að fara inn að völli. Varamennir eru búin að koma hrikalega vel inn. Berglind og Sandra og Sísi auðvitað solid.